Mersi, ou pe swiv linformasion lor MBC. Anou get bann tit sa zournal la. Stabilite politik ek lape se fondasion pou prosperite ek progre nou pei, se seki Premie Minis Pravind Jugnauth inn dir yer pandan selebrasion Deepavali Mahotsav ki ti organize par Mauritius Arya Ragved Pracharini Sabha. Moris pou resevwar 107 000 doz vaksin Pfizer dan mwa novam, anons fet par Dokter Kailesh Jagutpal azordi. FabiFlu, se enn medikaman ki ou kapav servi pou tretman kont Covid-19. Ou kapav aste li dan enn farmasi dan Moris avek enn lordonans. Plis detay dan sa zournal la. Ek deor, konpagni Facebook inn sanz so nom, dezorme li pou apel Meta. Madam, misie, bonswar. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation inn selebre Diwali Mahotsav azordi dan Redwi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti invite doner sa selebrasion la. Prezidan sa federasion la, Bhojraj Gobin, inn asir Premie Minis ki li ena soutien sa federasion la. Ek yer dan Port-Louis, Mauritius Arya Ragved Pracharini Sabha inn selebre Deepavali Mahotsav ek Maharishi Dayanand Saraswati Nirvan Divas o nivo nasional. Linvite doner sete Premie Minis. Pravind Jugnauth inn dir ki stabilite politik ek lape samem fondasion pou prosperite ek progre nou pei. Li finn osi dir ki li pou kontign so travay pou bienet popilasion. Kont randi, Claudette Geoffroy Gadevadou. Nou a kelke zour de la selebrasion d'enn de bann pli zoli ek inportan fet indou, Diwali ou Deepavali, fet lalimier me osi fet partaz. Diwali onor die Ram ek dees Lakshmi, sa fet la sinboliz viktwar di bien sir lemal. Se dan Port-Louis ki Mauritius Arya Ragved Pracharini Sabha finn konvie bann personalite ek so bann manm pou selebrasion Deepavali Mahotsav. Sete osi lokazion pou rann omaz a fondater mouvman Arya Samaj, Maharishi Dayanand Saraswati. Premie Minis rapel ki Diwali sinboliz fraternite, larmoni ek linite nasional. Pravind Jugnauth dir ki lape ek stabilite zot alabaz progre pei. Diwali, nou selebre li pandan sa lanwit de Kartik Amavasya. Kifer? Parski atraver enn diya ki nou alime, nou ekler sa lanvironnman la. E nou pa les lobskirite pran ledevan dan nou lanvironnman. Samem ki mo dir, bann lokazion kouma Diwali, li permet nou vreman briye e montre kouma nou kapav viv ansam dan enn manier exanpler. Me pou nou kapav vremem tradwir sa vizion ki nou ena, malgre tou travay, tou zefor ki nou kapav fer, fode ki, biensir, lapopilasion, li aport so koudme, li konpran nou mesaz e nou travay ansam, me fode ki, kom enn kondision prealab, alabaz mem, fode ena enn stabilite dan lepei. Fode ena lape dan lepei. Parski kan nou dir, nou oule ki dimoun ki ena kapital investir. Nou oule ki bann etranze vini, vinn investir dan nou pei. E la, dan sitiasion kot nou pe, malgre enn pandemi, nou pe esey fer bann diferan sekter de nou lekonomi releve, pou nou kapav dir ki bann touris ki vinn Moris, pou zot kapav vini, kouma zot pe vini la mintnan, peti a peti, an si gran nonb, fode zot ena konfians dan pei la. Fode zot santi zot an sekirite, sekirite osi saniter. Nou, nou pena okenn resours natirel. Me nou ena resours imenn, nou. Zis nou ki ena. Me selman, konpare ek lezot pei la, pa lwin de nou. Zot ena tou kalite mineral, zot ena bann rises natirel. Me selman, nou, nou pli devan, nou, nou an avans. Nou, kan ou get rises par personn, nou devan. Me ki manier li arive sa? Ki manier nou konn otan de prosperite? Se parski ena sa lape la, e ena solidarite. Pravind Jugnauth finn osi rann omaz a Swami Dayanand Saraswati avan ki li salie bann sosiete sosiokiltirel pou propagasion bann valer. Nou dir a tou bann sosiete, mo lapel a tou bann sosiete, ki nou bizin kontigne propaz e sirtou fer konn a bann zenerasion a venir bann vre valer ki ena dan nou bann liv sakre. Swami Dayanand, li finn ed limanite. E sa bann prinsip la ankor vre, ankor valab, ankor plis azordi. Mo invite dan fonksion Divali, sa inn vinn, koumadir, enn sakrilez zordi. Mwa, koumadir, premie minis pe invite dan fonksion Divali. Avan pa ti ena, avan. Me sa montre zot mantalite. Sa montre zot mantalite. E ou get sa langaz ki zot servi la, enn langaz grosie. Zot pa respekte nou bann institision. Zot pa respekte lademokrasi. Me selman, mo pou fer mo sime. Mo pou avanse. E mo kontan ki lapopilasion, ansam avek mwa, nou pe avanse dan mem direksion. Sa bann dimoun ki toultan negatif la, zot, zot pa pou le ki nou avans ditou, zot. Mo dir, nou, nou ena 3 an. Se nou manda ki nou'nn gagne sa, de lapopilasion. Mo ti a espere ki omwin ti a respekte sa manda la, parski lavolonte de lapopilasion, sa mem pli inportan sa. Nou ena 3 an de travay devan nou. Mo pe get sa 3 an la, mwa. E mo oule ki dan sa 3 an la, nou kapav, malgre lapandemi, nou kapav transform limaz mem de nou pei e nou kontigne sirtou et site kouma enn lexanp. Pandan sa seremoni la, Premie Minis finn osi onor dwayenn sa lasosiasion la ki finn fek fet so 100 an, ek osi enn loreat dernie kive. Azordi, Konsey de Minis ti zwenn, kabine inn aksepte pou ki alokasion pou bann fertilizan ki destine a bann planter kann li ogmante. Setadir li pou sorti depi 500 roupi pou enn sak 50 liv ek li pou pas a 980 roupi sa lane la. Sa li konsern anviron 7000 planter dan Moris. Anou ekout minis Lagro Indistri, Maneesh Gobin, ki pe donn nou plis detay. Li o mikro a Jagen Rungen. Kouma nou kone, dan bidze, ti prevwar 57 milion roupi lor Advanced Fertilizer Scheme pou donn planter kann sou sa scheme la, setadir zot ti pou gagn normalman 500 roupi pou sak poket fertilizan, enn poket, setadir enn poket 25 kilo. Or, nou kone ki sa lane la, lakoz ogmantasion pri lor freight, ogmantasion pri dolar e bann fre de maritim ki finn miltipliye par kat, mem sink. Si nou ti pou donn sa 500 roupi par sak poket 25 kilo, li pa ti pou reprezant mem enn kar de bezwin fertilizan de bann planter. E bann planter, depi kelke tan, pe fer reprezantasion avek gouvernman pou ogmant alokasion ki done anba sa scheme ki apel Advanced Fertilizer Scheme. E zordi, le Konsey de Minis, prezide par le Premie Minis, finn donn cabinet approval pou ki nou ogmant alokasion anba Advanced Fertilizer Scheme e gouvernman finn trouv ankor 50 milion roupi pou met dan sa bidze Advanced Fertilizer Scheme. Ki vedir pou enn planter, ki sa reprezante? Olie li pou gagn 500 roupi lor enn poket 25 kilo, li pou gagn mintenan preske, mo dir preske double. Sa, nou pe met li an pratik apartir novam. Lasemenn prosenn, kouma zot kone, ena boukou konze piblik. Donk, apart sa bann konze piblik la, tou bann planter ki pou fer aplikasion Advance Fertilizer Scheme, al dan biro Farmer Service Centre le pli pre de ou lakaz e ou fer ou demann laba. Pou bann planter ki'nn fini aste fertilizan, gard zot resi, zot voucher e soumet dan biro Farmer Service Centre pli pre kot ou. Dernie mesaz a bann fourniser, bann supplier de sa bann fertilizan la. Mo dir enn, fer atansion. Napa badinn ar pri, la ki gouvernman pe met larzan ankor dan bidze, napa badinn ar pri, Minister Lagrikiltir, MCIA e Minister Komers osi, nou pou veye a seki pena okenn badinaz lor pri reel de bann fertilizan. Finn gagn 613 ka COVID-19 an enn semenn dan Moris. 36 dimoun inn admet dan lopital ENT ek 17 dese kot laplipar ti bann vie dimoun. Se bann dernie sif selon minis Lasante azordi. Dokter Kailesh Jagutpal inn anonse ki Moris pou resevwar 107 000 doz vaksin Pfizer mwa prosin. Kont randi Daniela Etier. Ziska ler, plis ki 852 500 adilt konpletman vaksine kont COVID dan Repiblik Moris. 11 638 adolesan finn deza gagn zot deziem doz vaksin. 16 000 doz rapel finn administre. Dan Rodrig, plis ki 57 poursan popilasion konpletman vaksine. Parmi 17 dimoun ki'nn mor avek COVID sa semenn la, 11 pa ti vaksine, ek lopital ENT pe swagn 36 pasian an se moman. Pandan enn semenn, bann ka pozitif ki nou finn gagne, li 613 ka. Epi, ladan, ena osi bann ka ki finn admet a ENT. Vedir, se 36 pasian an se moman zot admet a ENT, kat zot lor ventilators e 23 zot lor oksizenn. E answit osi, nou ena nef pasian ki lor obzervasion. San oubliye ki nou ena bann ka inporte. La, pandan enn semenn, nou finn gagn set ka inporte. Bann ka inporte, se touzour bann dimoun ki zot vaksine e ki zot asimptomatik. Bann dese pandan lasemenn, nou finn ena 17 dese o total, e ladan se kat pasian ki ena mwin de 60 an e 13 ki ena plis ki 60 an. Parmi se 11 ki pa vaksine e se sis ki pasian vaksine. De zenn finn desede. Domiciliary Monitoring Unit ki li, li'nn donn so rapor. Le SAMU bizin donn so rapor. E osi, nou fer enn apel a bann paran ki vinn donn nou bann detay. Epi la, si nou trouve ki ena enn fot, ena enn neglizans medikal, se toutafe normal ki nou pou fer enn lanket lor la, apre nou pou les rapor de lanket vini pou nou pran bann aksion ki bizin. O nivo sekansaz, ena 45 esantiyon ki pe analize, epi 73 pasaze non vaksine dan karantenn aktielman. Mo ti pe dir ou dan tit, Fabiflu, se enn medikaman ki'nn fabrike par laboratwar Glenmark ek servi sa pou tretman kont COVID-19. Se osi premie medikaman ki kapav servi e ki disponib dan bann farmasi dan Moris. Mo fer ou kone ki bann dimoun ki ena COVID-19 ek ki ena bann komorbidite, zot kapav swiv enn tretman avek Fabiflu si zot ena enn ordonans. Zisteman, azordi dan Ebene, plis ki enn swasantenn dokter finn zwenn pou diskit ek konpran lor sa medsinn la. Bann detay avek Adrien Valère. Fabiflu, se nom nouvo medikaman kont COVID-19. Li disponib dan bann farmasi avek lordonans enn medsin. Fabiflu konpoze avek antiviral Favipiravir ek li itilize dan lalit kont bann maladi viris Ebola. Plizier dokter ki exers a Moris finn asiste a expoze Dokter Deepak Talwar lor Favipiravir. Dapre sa spesialis la, sa medikaman la pou sanz ladonn lalit kont la COVID-19. Sa konprime la dayer aprouve an Sinn, an Risi, Etazini, Lenn, Lafrans, Itali ek Arabi Saoudit. Zis bann pasian pozitif ki ena 18 an kapav pran Fabiflu. Enn bwat konprime kout 1784 roupi 28 sou. Fabiflu, sa ki li fer, li anpes sa replication de viris la e li kapav donn enn early remission. Souvan, nou gagn apre 4 zour de tretman, laplipar de malad vinn negatif. Le pasian pou bizin kanmem pran de bwat, dire de 6 zour de tretman. O depar, li apepre sink konprime matin e kat leswar, e apre, li vinn de konprime matin, de konprime leswar. Si ou ena komorbidite, li osi posib swiv sa tretman Fabiflu la. Toutfwa, li dekonseye a bann fam ansint. Minis Lanvironnman, Kavi Ramano, inn fer enn konferans de pres azordi. Li'nn koz lor bann atant de Moris ek bann anze sanzman klimatik dan COP26. Kavi Ramano form parti dan delegasion Moris ansam avek Pravind Jugnauth. Bannla pou al Glasgow demin. Laba zot pou prezant bilan Moris lor sanzman klimatik ek zot pou rod finansman bann proze pou ki kapav prepar nou lil kont bann lefe sanzman klimatik. Moris pou bizin 6,5 miliar dolar pou sa, ek 35% ladan pou finanse par gouvernman. Sarah Ono inn swiv sa konferans de pres la, kont randi. A 2 zour de COP26, minis Kavi Ramano inn fer bilan bann atant Moris a 26em some anuel a Glasgow. Moris pe angaz li pou fer bann zefor dan lelan mondial pou mintenir a 1,5 degre Celsius nivo resofman, e sa atraver enn seri de mezir avek led bann instans internasional. An marz de sa seri de bann reynion ki pou ena du 2 au 12, nou pou ena osi le 6 au 7 bann sesion de travay avek diferan blok de negosiasion. Nou pou ena osi enn seri de bann reynion bilateral avek notaman bann bayer de fon. Nou finn pran enn seri dangazman ke disi 2030, nou pou diminie nou emision de gaz a efe de ser de 40%. Nou pou baskil a lenerzi renouvlab a la oter de 60%. E nou NDC, nou finn evalie li a 6,5 miliar USD. Nou kapav dir ki 35% de sa larzan la, li pou finanse par Leta morisien, li pou finanse par le prive e 65% nou pe kont sur lakonpagnman de bann ed de bann pei devlope e osi de bann bayer de fon. Parmi bann diskision ki ladelegasion morisienn pou partisipe, ena bann sanzman politik finansier ek lekonomi sirkiler. Moris pou bizin osi trouv bann bayer de fon pou finans bann proze ki destine a prepar lil kont bann lefe sanzman klimatik. Konsernan Premie Minis so demann pou ki Lakour Siprem rezet private prosecution Suren Dayal, sa kes la inn pas dan lakour azordi gramatin. Sef Ziz Asraf Caunhye inn demande a seki dosie devan Lakour Distrik Port Louis li imediatman transfere dan Lakour Siprem. Lademann pou et antandi le 11 novam prosin. Ek deor, group Facebook inn sanz so nom, dezorme li pou apel Meta. Mark Zuckerberg, patron Facebook, inn dir ki lamezon mer pou ena sa nouvo nom la pou li kapav reprezant pli bien lansanb so bann aktivite. Toutfwa, nom bann diferan servis ki pe ofer, zot pa pou sanze. Nou get meteo, aster la, letan pou touzour niaze azordi aswar, pou ena osi lapli, sa bann lapli la, li kapav modere ou for dan bann rezion lwes, sid ek lor Plato Santral. Pou osi ena loraz, kapav ena akimilasion delo dan sertin landrwa ek pou ena brouyar dan bann rezion an oter. Letan pou kapav ameliore apartir demin gramatin, me selman li posib ki touzour ena inpe lapli lor bann oter. Pou ena divan depi lenor a 20 kilomet er ek bann rafal ziska 50 kilomet er. Mare ot 19h39 ek demin 10h43, mare bas demin 3h10 ek 16h31. Soley pou leve demin 5h28 ek li pou al dormi 18h18. Vwala, se lafin sa zournal la. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware e bon wikenn.